大家好，我係 Mr. Manso， 今日為大家講呢就 HKDSE Quadratic Function Graph 嘅 Part 2審題啦。The figure shows the graph of y equals a times x plus b squared, where a and b are constants. Which of the following is true？ 咁就第一件事我哋睇到啦，呢一個嘅 quadratic function 呢，佢嗰個開口呢個 graph 呢就係 open downward 嘅，OK， 咁所以呢個 a 呢就會係細過0嚟嘅。咁呢度提多次大家啦，無論佢喺 general form 定喺 vertex form 呢，其實嗰個 a 呢都係同一隻 a 嚟嘅，都會係翻 x square term 嘅 coefficient 嚟嘅。第二件事呢，我哋就會睇一個 vertex 嘅，佢由於呢處喺呢一個 negative x axis 呢，所以佢個 vertex 嘅 x 坐標 x coordinate 呢就會係負數嚟嘅。咁當然啦，佢個y coordinate 呢當然係0啦，因為佢處喺0樓啊嘛。咁當然啦，我哋要將原本嗰個 function 呢就轉翻做呢一個 vertex form 嘅。留意啦 vertex form 呢係 x 減 h 嘅 ，OK， 咁樣嗰個 hk 先會係正負先係正確嘅。我哋知道啦，嗰個vertex 嘅 x coordinate 呢係細過0啦，而喺呢個 function 裏邊呢，負 b 就係嗰個 x coordinate 嚟嘅 ，OK， 咁我哋就話啦，負 b 細過0，左右手乘負1，咁樣呢就會係 b 呢就會大過0嘅。點解呢？因為乘除負數不等號轉向啊 ，OK， 咁呢條嘅答案就係 C 啊 ，A 細過0，B 大過0，OK， 好多謝大家，拜拜。